Sei hei class 10, 12 pass swlouna bammei student nunc kaguay tuang lungning khou khatni puipu nunc guay khou ai ruina latlam khatna share swlou ni. Mi kiu thu aniu economy luan khou zauc kai zauc khou, aniu Maram Don Bosco ta example swna kumna zauc zauc khou, Maram Don Bosco hei Maram khou ramh khatna sini nai tuang mak ge, kaniw guay tuang ramh hei kaithian sini daina nai tuang mak ge tiki Maram Don Bosco naimei paan khou rui mi tuang Maram tei dai thau khou ni kandihmei rui thaylou khou ni. Heikumna aniu guay tuang bam khou ni Tamenglong khou bam o, Khoupum khou bam o, Longmai khou bam o, tabui tabui Nungba khou bam o, aniu guay Ruangmei nunc bammei bam khou hei ai ruina salou nimei thu, aniu guay tuang bam ta tidai thau khou, economy tigay thau khou, sandui luan khou thuina nai khou sa e thu aniu nac nunc guay tuang career cham kaimei tuang luan khou, lairik leichu cham kaimei luan khou, hostel bammei, gari bhara swmaan tatmei, kai bhara tiimei, tuition fee tiimei, meic rammei tuang zat khang, meic rammei tuang kandih khang, meic rammei bam thu aniu tii ta bammei khang suang thu, aniu guay tuang bam khou tiku lana, aniu guay nac nunc guay tuang quality education ta aniu zauc lana, tabui zaeng khou ruina ana hei fail sw bam tuang, pass sw bammei akum tina, fail sw bammei tabui sw tina samei school guay khou ni aniu parents nunc guay ruina inquiry sw chuina sw lana, parents nunc guay rui ni oja nunc guay khou, school administration khou kage naimei aniu dimduan cham lana aniu guay tuang bam khou kasiamhmei thei ramh guay hei kumna dai thau puni. Aniu guay tuang bam khou thu school gay makmei sinna naimei zaeng khou ruina pang thu tiku ta tuang the twmei tuang zat tei aniu sw tan khou, aniu economy ni tidai thau khou, kumna education luan ni tidai thau khou, ramh kaguayna hei aniu puipu nunc, aniu maansei nunc kaguay, localmei nunc guay tuang support hei mpeyna nai. Ganv khat na ruina lat gaymei azuh sa tina mei tw ruina kasini gang tang ngammei tuang ramh mak ge. Hei zaeng khou ruina meic guayna ruina bang guak kariu lana taanv gutmei ganv khou success samei hei kumna nai puni. Hei zaeng khou rui aniu nac nunc guay tei Delhi, Bombay, Kolkata, Maram, Imphal ta khou du ta bammei sini thu aniu guay tuang bam khou kage naimei tabui cho samei tei zauc lana heikumna tikulou khou taw hei alau di he, kaniw guay tuang panty kasiamhnamei tuang ganv di he. Pang ta tatmei ganv khou puipu nunc guay pam khou rui duna tatmei ganv khou simei pat bam nuh e, nisa tu bam nuh e, friend circle khou rui simei gang bam nuh e. Heikumhmei guay tei avoid sw khang deal sw chuina sw ni kage nai kaikhun khou puipu nunc guay ruina economy luan khou, education luan khou, kage naimei ravchap ravriak tuang luan khou thuina bam khou sa tei puipu daeng khou louna aniu guay cham chuina cham kage nai the. Alau khou boarding lou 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 lana gandai thau datmei ganv khou boarding lou ngam mana taimei tuang thiak tini hei tini aniu guay sw nuh mak ge. Hei zaeng khou ruina aniu guay nac nunc guay ta zuak thau namei tuang luan khou ai ruina ningmei kase heikumna share swlou tuang e. Aniu local khou lou khou, local tuang taanv duan kaguay ta aniu tidai thau khou, aniu nac nunc guay ta ni aniu bam chamna alau san thu aniu deal sw cham khou, aniu ramh thay tang bu khou ruina pang thu du pat lana ta di thei, aniu guay sei hei meic sangmei daihmei sa pakhang twna ning bam hei guang tang pung e samei ta na lwm gaymei naimei zaeng rui salou tuang the. Thank you.